ฮัลโหลสวัสดีครับไทยพีโพสวัสดีครับเป็นเพื่อนทุกคนที่ก่อร้านYouTube นะครับวันนี้ผมอยู่ก่อร้านนะครับมาเที่ยวกับครอบครัวปกติผมขายแฮมเบอร์เกอร์ที่กรุงเทพแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับจะมาเที่ยวอันนี้อาจารย์เจฟเล่นพาราไกลดิ้งแล้วก็ปกติผมเล่นด้วยนะครับมาเที่ยวได้นะมีคอร์สนะครับเรียนพาราไกลดิ้งเป็น 30,000 บาทนะครับผมรู้คนไทยไม่มีเงินเยอะแต่ว่านี่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับปกติเป็นแพงมากกว่าที่อื่นนะครับเวลามาเที่ยวเล่นสนุกเล่นทะเลแต่ว่าผมเล่นน้ำทะเลไม่ได้ลูกชายเล่นครอบครัวเล่นแต่ผมนั่งแต่เป็นดีกว่าเล่นพารามอเตอร์กับพาราไกลดิ้งเนาะI'm here on Koh Lan having a holiday, my last day actually. Having C there, this is Jeff, he's a paragliding instructor. If you want to learn paragliding in Thailand, you can come to paragliding, it's called Fly Koh Lan. The course is 30,000 baht, but you get to do a lot, you learn a hell of a lot. You get the parapro 2 course certificate, and then you can advance more and more and more. It's a great place to come and study, and it's incredibly cheap really. I mean, you can stay in a hotel for less than $10. It's worth coming just for that. Look at these beaches. Sand, blue sea, Pattaya in the distance. Jeff, say hi. Who to? My YouTube subscribers. I'm just telling about you teaching for 30,000 baht. I'm right, aren't I? Hello YouTube channel from Ampuflyer Captain Pain in the ass. There you go. come fly tandem, come fly solo. Yeah, you're doing courses. Is 30,000? Am I right or wrong? Oh, it's a million. Alright, it's $1 million, but I'll get you a discount. Then you can pay me the discount price. But if you want to study here, it's well worth coming. He's a very good instructor. They also have Thai instructors, and you can do tandem. The tandem flights. What are your normal tandem flight costs? 2,000 baht for 10 minutes. For 10 minutes, yeah? It's 2,000. It's 2,000 baht for 10 minutes, but if you're a subscriber, it means I have to pay part of it and you get a discount. So you'll do it for a bit cheaper, but I have to pay him instead. Only if you tell him that you're on my channel. Otherwise, you don't get it. คุณกดไลค์ที่ช่องนะครับลด500 บาทแต่ผมใจเองนะพูดจริงๆผมใจเองเลย So you can come and try one with him. Okay? ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ